蹴りをしようとして吹っ飛んだのか。つまり全力のワン・フォー・オールを出した。使い方も能力も教えてないのに。親父の宿願を果たすためにお前がいるんだ、エリー。 Fucked and drank all 100% night. を出していた。 Acted all alright. もしかして君 Had no need to 力な fight の。 tonight. Fucked and drank all night. そいつの子 Acted all alright. やだ。と Had っても no 優 need しい to 個性じゃない fight か。 tonight. 100%